Bon, salam alaikum. Zay magna vidéo hely amin'ny président. Ny président fagnavozana. Nandeha aminao vidéo ty avako. Aminareo fagnavozana aby ty. Zay zay baka raha tadiavinay. Simple fa raha tadiavinay vahoaka zay Madagascar ty. Anareo koa fa magnano raha momba Madagascar. Na Madagascar. Na aia ta m'invité anao. Azafady ataova en live. Karaha anao navy teto ta la France teto igny. Zay tsy mahay ino koragna jiaby nataonao jiaby Macron. Efa zay tia ino koragna nataonao jiaby Macron tsy hainay fagnaragna nataonao colonel. Azafady fa zay tianay mazava fa Madagascar tsy ninareo zaraiky. Madagascar tsika jiaby. Koa anareo misy rusy mikoragna aminareo. Ataova en live. En Chine mikaiky anao. Ataova en live. Dubai mikaiky anao. Ataova en live. A France mikaiky anao. Ataova en live. Samby mahay tsika ino raha nisignavinareo ry, ino koragna nataonareo ry. Zegny raha tadiavinay vahoaka fa mampijaly menimeninay le raha ataonareo. Firy taogno colonel Mikael. Français tondatsika. Tsy endriky teraka anao. Tsy endriky teraka za. Tsy endriky teraka babanao. Tsy endriky teraka babatsika. Babanay. Fa tio Français. Fa maro taogno tondrasandro tio. Sady nisovagna Madagascar. Zava. La France. Izy mandeha Madagascar. Sisy papier tadiavy manapaka billet fo izy mandeha Madagascar deka ro fagny. Ro manzay tiandro atao. Fa tsika boka Madagascar andeha ty. Sisy karazana tsy taratasy tadiavy. Na andeha vacances. Miara-miasa karakory mo tsika. Miaraka amin'ny France karakory mo tsika. Tsara le koragna mazava fa olo zao fa misy jery olo jiaby zao. Raha agnatin'ny jerina raiky ry tatany jerina raiky ry. Koa olo boka Madagascar andeha a France magnano karaha ty izy. Na andeha vacances, na manambady, na magnino, tsy mety mahivoka taratasy gona raiky tadiavy voasepitendro antena. Koa sepitendro koa. Fa ireo boka France ty ndraiky, ireo vazaha io, ireo mandeha amitsika agny, tsisy papier tadiavindreo. Ino mo antony? Ndesiny vazaha karakory mo tsika. Miaraka amin'ny vazaha karakory atsika. Tsara koa le raha mazava koa nazavay koa fa tsy mazava aminay tsara. Zay haiko ny tegna mariny colonel. Ny fiaragna momba vazaha fa tsy tianay konay. Azonao fa maro taogno loatra ro nitondra tio. Ambila koa alfidiana koa olo koa ty nitondra tsika fa koa fa mikoragna ataova en live. Misy baka olo koa mikoragna sasany tsy mahazo vola. Nagnino manareo koa tsy tia vazaha no mipetraka amin'ny vazaha ty. Denay ty koa nitady. Karaha ro boka ty mandeha amitsika agny. Tsy raha voatery le vazaha ipetraka eto. Mety ro mandeha amitsika agny. Mety koa tsika boka mandeha ty. Fa ampitoviza le balance. Nagnino ma vazaha boka eto mandeha agny tsy mikatakataka papier. Passeport nanfo izy manapaka be izy mandeha amitsika. Izy manapaka be izy mandeha. Izy magnefa visa sur place. Tsy mety ataotsika boka amitsika ma passeport tsika koa ndraha tsika boka tsika eto. Tsy mety. Fa koa raha fa miomba roa zegny sarotro. Raha miomba tsika tsisy dikany. Zava
Je colonel mapalahelo ni raha ataondreo anavenareo tsy mikarakara raha malagasy atsika colonel Mikael azafady fa za ivolagna anao hely niany avako tsy ratsy fa raha mampatsara raha fo areo fa mivolagna zay managna hevitra mbaraha zavana mahazo avatsika jiaby Amayotte ao zao io olo mazava marina ino maviano ny ala Madagasikara tanàna io tsy avoamboatra anareo olo mijaly mihegny mijaly mihinagna mijaly asa mijaly raha jiaby voateny le olo miala tanànanao mandeha amin'ny tanànan'olo avy ao reo mitady taratasindreo miteraka reo ao managna zanaka reo jiaby ao ino raha atao zao io système d'élimination raha ataondreo système élimination raha ataondreo Amayotte ao amin'ny atsika gasy karaha tsisy fanjakana zegny ao ery colonel karaha tsy ao karaha tsisy fanjakana zegny mizafo zegny pour rien amin'ny raha ataondreo nareo tsy tia vahoaka nareo mila mandeha mangala visa entrée zegny reo mandeha agny mila mangala tampon angalagna ino ma zegny système élimination raha ataondreo Amayotte io fotony éliminendreo zegny atsika gasy fotony miteraka amindreo iny zegny tsy acceptendreo papier tsy haiko zao fa paka mandeha amitsika mandeha mangala visa système zegny éliminendreo olo ivivre amin'ny tanànandreo amitsika ndraiky olo midiky marandrainy midiky ariva midiky minuit midiky lera midiky mandeha dahoara tsisy mpanaramaso tsisy sécurité de amin'ny tanàna tsisy olo tsy contrôlé tsisy niba koa fa andeha Madagasikara olo midiky karaha olo midiky ateny vario amitsika agny est-ce que tsara zavanao koa raha ty colonel fa karakory avatsika Amayotte ao anabavinao ao zanakanao ao ralahinao ao Amayotte andeha ampidirindreo Madagasikara jiaby andeha angalatinao visa be d'entrée raha zegny tsy azoazo any système d'élimination raha ataondreo efa olo fa miteraka amindreo ao mampijaly zay vahoaka zay colonel fo azonanareo misolelaka amin'ny vazaha raha ataondreo na tsy manjary oui fo aminareo aminay non fa le raha tsy normaly mba zahava enterreny vahoaka anao colonel asika mitady raha mangandeha mangarahara tsy hainareo moa nagnano zahava tamin'ny raha valomanina mitonda zay olo tatra boka Amayotte ho izy ampodiana agny raha valomanina igny le tsara nataony vahoaka jiaby ravoravo tamin'ny raha nataony igny zay olo tatra tamin'ny raha valomanina mandeha Madagasikara ampodiana ho izy mitondrasany Irandra Joel zay olo sa tatra boka Amayotte samboriny atao fidiavagna vola abidiriny prison tamin'ny riery zio navy koa aminao mitondra zao io mba mangataka zay fa régler problème Madagasikara io aza mela olo midiky karaha midiky atondrovana koa zay olo ty idiky midiky zay ty boaka tsisy contrôle amitsika Madagasikara tsisy contrôle zahava boka nareo naleta ty karakory contrôle nazo anareo contrôle ndreo nareo midiky amin'ny tanànandreo olo midiky amitsika tsisy contrôle na olo tsika fomba lapide zahava olo nareo ino ataony Comore ndraiky Mayotte olo tatra boka Mayotte andeha Comore ampodindreo reo mizaha peuple andreo olo tatra ndraiky boka amitsika rifa abidiriny prison dikan'izay anareo tsy miregle problème ny vahoaka anareo fô nareo faly anareo mihinagna tranquille miaraka amin'ny jet privé miaraka amin'ny hélicoptère tsara miaraka amin'ny tobily V8 tsara vahoaka anao sahirana raha mampalahelo zay zegny colonel mba tsara reglena problème jiaby zegny avatsika Amayotte aby amin'ny sofra samboniny la police mandeha sambondreo riva
Ni manana zanaka koa ko mba tsy amendo papier fa mila podindo mangala billet d'entrée ko vo pody amindro fa raha zay tsy azo amitsika agny sabozonareo tsy azo koragna zegny hitanareo ma zay colonel ma tsara koragna zegny fa karakory na to zay mitatatata zegny mampijaly zay le raha ela tonasanao to colonel fa maromaro fanjava anao zay tsy mampitogno fa maromaro fanjava ko fanjava reo fa nahampy am passeport ty ma karakory fandehany ty colonel mo fangalagna passeport Tananarivo ty tsy mety tsendriky vitanao miregle zo zafady ma ny passeport ty mampijaly zay zo fangalagna visa amindro Tananarivo ty mampijaly zay zo to tamifangitsy jiaby isakolo mangala passeport na mangala carte d'identité itatatagna raha ty colonel tsy mety hitanareo efa zegny mivolagna marandraina ariva mivolagna olo fa ataonareo satsita l'école net de Gori amkirary ka tsary ny changement jusqu'à niany nagnamia daty anao tsy haiko zegny hoe namboatsy raha jusqu'à niany ty zéro esa raha ataonao mambala koragna ny andrajoely na koa koragna anao karakô loatra tsy changement hita net de Gori l'école amkira jusqu'à zo mbala hitanay nefa nagnamia daty amzegny hoe manampony zegny hoe jusqu'à zo zéro karakory mariny moa fagnavozagna ty riavako aby zay fa raha nifagnany amy fagnavozagna ty raha nitatiady aminay tsy mety azonay colonel azafady ke zegny rangatany mba ataovanareo regny volagnan'olo fa mijaly zay motro tsary mba niova délestage Madagasikara rano tsary niova rano efa raha nitadiavinay teo vahoaka antsagna motro na viany andradoely rongana motro ndraiky rano tsy endriky niova anareo fa navy eo anareo mitady raha hafa fo ny vahoaka tsy jirenareo mivolagna vahoaka ataonareo sady tsy regny ny mpisolelaka misolelaka fa mahita raha manjary ny fagnampiagna boka fagnampiagna ataon'olo amy tamatavy le fagnampiagna ataon'olo amy tamatavy tsy avy amindro tamatavy fa tavelany Tananarivo le fagnampiagna talaignin-dreo zegny tsy avy amindro agny le fagnampiagna magnampy olo agnampy reo iavagna tamatavy aby vongony cyclone igny le fagnampiagna tsy avy agny fa tavela Tananarivo misy olo mitana zo mitana fagnampiagna jiaby io izy koa fagnampiagna jiaby na de tamatavy ina va tamatavy fa ny changement tamatavy fa le fagnampiagna tsy ava tamatavy fa misy olo mitana zo Tananarivo mba tsara koa zazagna koa zay colonel mara tadiavinay io volagna ataony any ampody koa mare volagna atao mare ampody koa afaka mare tsara misy changement amitsika igny koragnanay zegny amin'igny zegny anareo koa misy raha ataonareo miomba Madagasikara koa anareo mitady raha maro mahazava tianareo vahoaka agnaraka manana confiance aminareo ataovan'ilay io mikoragna amin'ny Macron anao ataovan'ilay io mikoragna amin'ny Russie anao ataovan'ilay io mikoragna amin'ny Dubai anao ataovan'ilay io mikoragna amizay n'olo pays mitady anao ataovan'ilay io ataovan'ilay io vahoaka jiaby mahita raha anlevo mahita koragna jiaby ataonareo fa zegny raha tadiavinay natao mampivolagna zay io Madagasikara tianay karaha nareo tia izo zay ty tsara nangalatra Madagasikara io anareo magnano tia zo fo vandy fitiavanareo anareo mangalatra fo zay n'olo mahazo ranoranonao izy mahita farany tsara raha ataonareo mala tsy endriky hitanay tsara reo tsara ataonareo ay fa zay ndraiky miposy anareo colonel azonao zay miposy anao ndraiky zay mbala miaro anao fa raha tianay tanteraho anao koa mikoragna ataovan'ilay io ino makoragna nataonao ndraiky makoronteto tsy hainay na ino tsy nataon'ilay io ataovan'ilay io fôtony zay fa tsisy confiance aminareo tsy araiky zay mbala mety an'ilay io koragna jiaby ataonareo regninay io makoron volagna anao mamaly
na manao mamaly jiaby hitane raha signiavina ro jiaby mila haine ino mo raha nataonao na ro navita ty tsy haine jusque niany nandalo hely ta Russie fa nandefa hélicoptère nandefa tomobile izy navy fa seconde fo ny araiky tianareo togno ty sady misy raha fa mangalatra fanagnana atsika fo fa ampodiana eky jery fa vazaha tsy mila atsika fa ro mizany teletsika na atsika andeha amindreo ty fo taratasy gony araiky tadiaviny ireo ndraiky mandeha amitsika agny tsisy taratasy tadiaviny ro libre tsisy contrôle mahazo reo amindreo agny hainareo tsara contrôle mahazay ty amindreo ty tsisy raha tsy agnodimodigna reo zay marandraigny ariva papier zegny amindreo ty tsy azoazo na ino mamitsika simple comme bonjour tanana misy anao colonel Mikaely tsisy contrôle na amy ranomasina na n'olo mandeha tanàna na tomobily tsisy contrôle Madagasikara olo mandeha oazy karaha omby gila igny ke zegny raha mbara colonel amaray tsaratsara niany amare tsaratsara niany colonel anao koa tianao dokodoko io ela raha tianay taova passeport ampodiana am faritry mangala visa ampodiana am faritry anao mikoragna ataovan'lay zegny afatra mandeha régler problème ni Mayotte fa mijaly avanao jiaby Mayotte ao gasy karazagna raiky aminao jiaby Mayotte ao mijaly izy io dressenao olo miteraka samborigny efa taloha to tsy karaha zay boka amin'igny zay boka aminareo tsy miverifie olonareo karaha zegny edy izy avako aby colonel fitiavany anao mba hitiavako zay fa mijaly zay vahoaka indrindra zay vahoaka miala lavitra anareo navy io anareo zany mizany terenareo fo zavako ny teren'olo vahoaka ndesinareo zay tiana lavitra mbala vahoaka anareo fo zay tia Madagasikara volagninay zay tsy volivolina zegny ny afitra diavako ahy mba tianay zahoana résultat mba miva problème ni Mayotte ndraiky Madagasikara io boka aminao colonel mamazo seconde minute zo mivaha bako anao mikoragna amin'olo aby ataovan'levo zay mila mahita azafady karaha zegny ataovan'levo fa mare tsaratsara niany